ຈະນະສານບໍລິວານຂອງພະ ນັບຕໍ່ໄປນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຈະໄດ້ສາທະຍາຍມົນຄາຖາອັນສັກສິດຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ເພື່ອຄຸ້ມຂັງຄຸ້ມຄອງປົກປັກຮັກສາກັນ ໃຫ້ໄດ້ມີຄວາມສຸກ ມີຄວາມຈະເລີນຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ທັງຈິດທັງໃຈ ຮັບຟັງມົນອັນສັກສິດຂອງພະສຳພຸດທະເຈົ້າ ສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ເປັນອັນດັບຕໍ່ໄປ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ